Awe, un kapítulo nobo a habri den e historia kompartí di Kòrsou i Sint Maarten. E moneda di un pueblo ta manera su tarheta personal, presentando su tesoronan nashonal na henter mundu. Ban eksplorá nos serie nobo di biyete i moneda, Nos Florin Karibense. Plaka efektivo ta algu ku ta pasa den man di kada un di nos konektando nos ku otro. Niun otro forma di pago no ta hasi esei. Un moneda konfiabel ta i ta keda un di e pilarnan di un ekonomia moderno. I nos tin ku sigui modernisá, manteniendo loke ta simpel, konfiá i balorá, awor mas práktiko i sigur, pa hopi aña mas. Biyete i moneda nobo, teknológikamente avansá, pa garantisá efisiensia den nos bida moderno. Diseño fasinante ku nos por ta orguyoso di dje, dunando realse na nos moneda nobo i na e Union Monetario di Kòrsou i Sint Maarten. Nos ta presentá bo Nos Florin Karibense. E diseño ta inspirá pa e mundu bou di awa. E biyete i monedanan nobo ta konfiabel, fásil pa usa i bunita. Nan ta reflehá nos tesoronan karibense, nos energia, diversidat i ekonomia. Dilanti tur e biyetenan ta dòrná ku imágen di nos mundu akuátiko vibrante i úniko bou di awa. Piská, turtuga i kabai di awa ta landa liber, sin frontera. Un refleho di e Union Monetario di Kòrsou i Sint Maarten. Patras di e biyetenan tin monumento históriko i kultural di Kòrsou i Sint Maarten, e faro di Klein Kòrsou, e lagun di Simpson Bay, Playa Kenepa Grandi, un bista di Courthouse for di laman i Brug di Ponton. E monedanan nobo tambe tin laman komo nan tema, tortuga, kokolishi i olanan di laman. Nos florin karibense ta na kaminda. Produkshon ta den man di e suministradónan mas grandi i moderno di biyete i monedanan na mundu, na Canada, Suesia i Malta. Florin Karibense lo drenta sirkulashon dia 31 di mart 2025, pero bo por kuminsá eksplorá nos moneda nobo for di awe. Djis download e aplikashon My Caribbean Guilder via App Store òf Google Play i sera konosí ku nos tesoronan nobo di Karibe.